The sixth whispered prayer of Imam Zainul Abideen, peace be upon him. About the thankful. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, the All-Merciful, the All-Compassionate. إلهي أذهلني عن إقامة شكرك تتابع طولك، وأعجزني عن إحصاء ثنائك فيض فضلك، وشغلني عن ذكر محامدك ترادف عوائدك، وأعياني عن نشر عوارفك توالي أياديك. وهذا مقام من اعترف بسبوغ النعماء وقابلها بالتقصير، وشهد على نفسه بالإهمال والتضييع. وأنت الرؤوف الرحيم البر الكريم. My God, the uninterrupted flow of thy graciousness has distracted me from thanking thee. The flood of thy bounty has rendered me incapable of counting thy praises. The succession of thy kind acts has diverted me from mentioning thee in laudation. The continuous rush of thy benefits has thwarted me from spreading the news of thy gentle favors. This is the station of him who confesses to the lavishness of favors, meets them with shortcomings, and witnesses to his own disregard and negligence. Thou art the clement, the compassionate, the good, the generous. الذي لا يخيب قاصدي ولا يطرد عن فنائه آملي. بساحتك تحط رحال الراجين، وبعرصتك تقف آمال المسترفدين. فلا تقابل آمالنا بالتخييب والإياس، ولا تلبسنا سربال القنوط والإبلاس. إلهي تصاغر عند تعاظم آلائك شكري، وتضال في جنب إكرامك إياي ثنائي ونشري. جللتني نعمك من أنوار الإيمان حللا، وضربت علي لطائف برك من العز كللا. Who does not disappoint those who aim for him, nor cast out from his courtyard those who expect from him.
In thy yard are put down the saddlebags of the hopeful, and in thy plain stand the hopes of the help-seekers. So meet not our hopes by disappointing and disheartening, and clothe us not in the shirt of despair and despondency. My God, my thanksgiving is small before thy great boons, and my praise and news spreading shrink beside thy generosity toward me. Thy favors have wrapped me in the robes of the lights of faith, and the gentlenesses of thy goodness have let down over me delicate curtains of might. وقلدتني مننك قلائد لا تحال، وطوقتني أطواقا لا تفال، فآلاؤك جمة ضعف لساني عن إحصائها، ونعماؤك كثيرة قصر فهمي عن إدراكها، فضلا عن استقصائها. فكيف لي بتحصيل الشكر، وشكري إياك يفتقر إلى شكر. فكلما قلت لك الحمد وجب علي لذلك أن أقول لك الحمد. Thy kindnesses have collared me with collars not to be moved, and adorned me with neck rings not to be broken. Thy boons are abundant, my tongue is too weak to count them. Thy favors are many, my understanding falls short of grasping them, not to speak of exhausting them. So how can I achieve thanksgiving? For my thanking thee requires thanksgiving. Whenever I say, to thee belongs praise, it becomes thereby incumbent upon me to say, to thee belongs praise. إلهي فكما غذيتنا بلطفك، وربيتنا بصنعك، فتمم علينا سوابغ النعم، وادفع عنا مكاره النقم، وآتنا من حظوظ الدارين أرفعها وأجلها، عاجلا وآجلا. ولك الحمد على حسن بلائك وسبوغ نعمائك، حمدا يوافق رضاك ويمتري العظيم من برك ونداك. يا عظيم يا كريم برحمتك يا أرحم الراحمين. My God, as thou hast fed us through thy gentleness and nurtured us through thy benefaction, so also complete for us lavish favors, repel from us detested acts of vengeance, and of the shares of the two abodes, give us their most elevated and their greatest, both the immediate and the deferred. To thee belongs praise for thy good trial and the lavishness of thy favors, a praise conforming to thy good pleasure and attracting thy great goodness and magnanimity. O Almighty, O All Generous!
By thy mercy, O most merciful of the merciful,